لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. الشرح الميسر على المقولات العشر. إذا مقالة حشتا، أبي حشتا الملك، ملك ويسمى جدة، جميع الكراء ناوي جدة جدة. وهو ملك ويا تعبيرات جدة هيئة حاصلة من نسبة شيء، من نسبة الشيء إلى شيء خاص لجميعه. نسبة تشتكي أموي شيء نسبة ددن ببال شيء خاص. ديجا أوي نسبة لجميعه بالتمام نسبة الشيء إلى شيء ده أوي نسبة شيء خاص ده خاص لجميعه وجميع وشيء أول راه خاص بشيء أول. جلد تمام وجود دقرية. كجلد الحيواني. Mesela çarme insan beji, hayvan beji, evya nisbetu şey'i ila şeyin hasin li cemi'i. Tamam. Nisbeta şeyeki bal tişteki ku khas ev tiştiyaneka ji bu tamamê çıra ji bu tamamê şeyi ra. Çab tamamê vücuda insan digire. أو لبعضه خاص لجميعه أو لبعضه. يا خاصي بهنكي تمامين. مثلا وكي كالعباءة للإنسان. تمام. يا عباءة إنسان را. تمام إنسان ناقرة. تمام ناقرة. تمام. الملك ويسمى الجد أيضا شو ملكي قلتني. وهو هيئة تعرض للشيء بسبب ما يحيط به، ما يحاط بالشيء وينتقل نقل دباء أو الشيء بانتقاله بانتقال الشيء أول. يعني بعد سلم مرض مرض جلد مرض مرض ها يعني وقت مرض هذا أو جمرات أو جمرات جمر يا ناقة شرمة يا قتة جلد. نعم يا ملك تقول نعم جدة تقول. المقالة التاسعة الفعل. فعل كرن إيجاد، وهو تأثير الشيء في الشيء ما دام مؤثرا. تأثير تشتكي تشتكي ده حتى يكون مؤثر به ناوي فعل تقول. حتى تأثيره مثلا كتسخين النار للماء، حتى آگر آوه گرم که اف تأثیر گرم کرنه ده آگر ده آوه ده کی چیر که آگر چیر که. ما دامت النار مسخية، حتى كو آگر مسخينة، حتى نكو آگر گرم بکه جرته گوتنه کچه تأثیر تیاد که بلا فعله دکه وی گرم دکه. إن الفعل مؤثر في اتصاف الفعل بكونه فاعلا. فعل مؤثرة دوصف كرنا بفاعل ببناوي فاعل. يعني مثلا أم بجن ضرب زيد عمران بجن، أجر حتى الضرب حاصل به فعل، زي فعل بكونوي فعل بشرى فعل حال حدوث ضربه دا ضربه ويشد به مثلا لزيدي كولانا ويشد به عردي أو على حدوث. المقالة العاشرة إذا إنها إدها son مقالة جا الانفعال تأثر أو ليدخ أو جي آجمشتبه. وهو إذا أبي أول تأثير الشيء آگر آوه گرم دکر. Îca ew germkirina avê veya ew hêşandina bi derba zeydê ji emrê re. Wehewe teessuruhu anhu qebûla eserkirina ji şeyê. Qebûla eserkirina şeyê madama muteessiren tabî heta ew fail be û ev ya jî fi'lê bi viya re bike ev ya jî muteessir e. Örnekî wî ketesxînil maî bin narî wekî germkirina avê bi agir madame mutesexînen heta ku av dewam bike qebûla germkirinê bike. Qediyayê çawa be tesîr dimîne? Tesîr di avê de namîne kî. Wema yehsulu minhuma tiştê ku hasil dibe ji her du şeya ji her du şeya yanî ji failê û ji ê ku muteessir dibe ji fi'lê wî mef'ûlê ku dibêjin muteessir dibe qed yekûnû keyfe ew kemmen ew wed'en ew geyreha geyrê vana ye kel eynî. Carna qed yekûnû keyfen sayî edede ew kemmen. Keyf, keyf ne ew kem? Kem adede kem. Kem adede. Keyf şekle yani. Yani tara şeklekî bi hawakî. Ew wed'en ya wed'e. Halê wî, şeklê wî, tarzê wî. Derî me got weda çi ye tê gotin nisbet şey ila şeyin xasînî cemî ew lî ba'dihî. Ew geyra kel eynî zaman e. Wewe ev înfial kewnu şeyî muteessîren bi geyrihî. Bi başka bi tiştekî din re qebûla eserê li xwe dike. Ke înkîsarî zecacetî tu lê dixî dişkênî ew jî dişkê dengê xwe nake. Fedalîke ev kesr teessur madame weq'ul înkîsarî. Heta ku wuqû'a înkîsarê çêbibe yanî ku derb lê keve heta ku ev ya waqia bibe jê re tê gotinê çi? Tê gotin muteessir e. Dibê indel hukemai huve teessuru cem hukema teessur. Tu baş nebû ya? He? Çima? Çi doktor? Çima naçî doktor? Rapor bide te. وقد عرفت عند الحكماء والتأثر وقد عرفت قبيل هذا تبيا بيا زاني كوانا مجو هو التأثر انفعال تأثر والانفعاليات عندهم لجمع حكماء انفعاليات اكو منسوب بال قبولات فعلي هي الكيفيات المحسوسة الراسخة أو كيفية قارشي كعبا وصابت جيناره Mesela kesufreti zehebi. Sida infialiyat yana bije, bir de infialat bije. Yek biye, yek bi infialiyat ek jê nare. İnfialat ek anke yani jê têkî û jê dere. هي الكيفية المعصوية الراسخة كصفرة الذهب زرا يا زر زر داره سبيكا يا زيف زيف داره دينار والانفعالات انفعالات هي الكيفيات المحسوسة الغير الراسخة. Tamam keyfiyatê mehsûse ne bi çavan meriv dibîne ama sabit ninin anlix in. Ke sufretîl wecîlî. Lao divê tu zer bû tirkî bimrî çiqa tirsiyayî. Sana ama ew sufreta wî zereya wî anlix e. Sorbûna însanê fedîkar anlix e. Aviya daîmî nîne. Ama spîkaya zî zeraya zêr daîmî. El xatîmetu fî fewaîde. Xatîme di çend faîda de ye. Yani sona kitabê demek. Ve fil xitami nezkuru selase fewaîde. Xitame de misê Ev ya hetaniya mequlat bûn. Mequlat hinkî ber bi kelamê û ber bi mantiqê diçû. Ama a ev tiştê ku ana dibêje ev ya felsefe ye. Wala şive de baxal çiye. Benzerê van qoniya me di wê Bidayetul Hikmetê de diya. Mele. El-ula xatima ewel ev e. Kullu mewcudin fil xarî lehu wucudatun erbaat. Ew tiştê ku li ber çava hebe çar wucudî wî hene. Çar. Wucudî wî çar. Belê ez zonan. Tê bîra te me got me wî camêrê ku dersa felsefê de me got ana felsefe qoniya wê çi ye? Got ez qisaca ji we re bêjim. Wucud. Hema wucuda wucuda Xuda ku tu vê wucud mutlaq wucuda ayrî ye. Îja wucuda Xuda ayrî ye. Wucuda însan ayrî ye. Wucuda hecer ayrî ye. Wucuda şecer ayrî ye. Wucuda yanî her yekî wucud yanî îja wucud mesela wucuda zêhnî heye wucud îdî ev ya qoniyê felsefê ya. Ta felsefe şo asıl temelê vê ser van tişta ye. Belê. Kullu mewcudin fil xaricî lehu wucudatun erbaat. Wucuda mewcudê xaricî çar wucudî wî hene. El xettî wucuda wî ya xet yazî. El wucudu lafzî a telafuzê. El wucudu zêhnî ava qafa. Wel wucudu eynî al ber çava. Qafa û ber çava. Tev tu sa bi şiir xeber didî ha. Belê. He? Min got tev tu bi şiir xeber didî. الوجود في الأعيان فهو الوجود الأصلي الحقيقي. Rast. وجود أول برچعva أصلي وجودي أب وجود وجود برچعva her kes wat bine gewdî wî xiyal çî wî heye. والوجود في الأذهان هو الوجود العلمي الصوري. Tabii. Ew wucuda ilmiya surî. Yani mesela dibe ki Allahu Teala xalqê vê kainatê ye. Tabi bi eyna dîtin tune ye hebûna wî ra ama delaleta muetherê li ser muessirê ye. Her mexlûq delaletê li ser xalqê. Yani bi zêhnî, bi zêhnî, bi tefekkurê, bi eql, bi Tefekkur. basîretê. Yani wekî ku mêrkê Ereb pirsîn ku tu çawa Xwedayê xwe nas dikî? Got law tu rêçê devê bibînî ma tu nizanî deve ye. Ê got law tu bi rêçka devê tu dibê viya deve di vir de çi ye? Pekî vê kaînatê anêka tu dibînî li ber çavê xwe li xwe binerî û li vê kaînatê binerî. Ma ku çênebî yek xalqî wê heye. Çawa nas neke? Îca dibê kî wel wucudu ilmî surî wel wucudu fil lisanî huwel wucudu lafzî ew jî wucuda lafzî ye. Ê wucuda lafzî jî elbetekî wucuda eyana da wucuda heqîqî ye eva ewa da a zêhnî ye a ewa sureta zêhnî ye eva ziman a lafzî ye a ku bê nivîsandin telafuzê ji a xet e. Were. Ewa kitabê de nivîsandiye tu xweyînî xet. Wucuda xet. ويدل الأول وجود خطي دلالة على الثاني الآ لفظي. Xet be dadê ser lafzê dik, lafz tirayê. Wesanî a lafzî yedullu alel ale salisî bil wed'î. Yekî lafz be ger yekî danî be yani wed'awî ye be bêxe bê xeberdayînî. Dadê ser salisî. Kakê danî me difikire te de. Eva zêhnî ye. Wesalîsû a zêhnî yedullu ala rabi'î dadê li ser çara dike bil aql. Delatê li ser wücûda eynî dike. Yani piştî ku eser heye gere muesirî wî hebe. Eser heye gere muesirî wî hebe. Wel micûdû mutlaqa. Bê xetî û lafzî û Tu divê te ters şekira wücûda zêhnî dî li ser eva eynî dike. Te eynî dibî esera zêhnî. Binê. Ve yedullu ve salisu yedullu ala rabi'i. Salisu kîjan e wücûda zêhnî nine. Ê eva zêhnî? Dadê ser rabi'ê dike li ser eva eynî dike. Ê tu dibêjî evê evê kaînatê di li ser xwe da dike. والثالث وجود الذهني يدل على الرابع ده ser رابع dike. Yani A aqlî eynî dike. Bakalım çi dibêje la. Ana te fehm kir mi çi got? والثالث وجود الذهني يدل على الرابع ده ser eynî dike. Delaleta wî jî bil aqlî. Bi aql. Binê ez zonan. Ana vücuda vücuda ilmi. Vücuda zihni na ilmiye. Bi ilmi bi ilmi vê kainatê vê kainatê meriv keşif dike. Newsan. Ji bo ew e delata salisê li ser rabi'ê yani sera eyniye yani Ne ku deqekî ne ku meriv vê kainatê de ser Xuda dike. Tu wisa bêjî tam ters çêdibe. Evet. Yani. Yani ew jî ilmekî ye ama ew hingiv hingivê vê mêşê. A zihnî delatê ser eyniyê dike. Bakalım çi dibêje. والوجود مطلقة ثم كل موجود إما وجود محمولي وجود يا وجودا محمولية يعني حمل سروي وجود تذكرني. Yani ica ana tekebe وجود ica taksima وجود بك والوجود مطلقان. أم محمولي أكو حمل تذكرني يعني كهبوناوي هي محمول وهو محمول شيء وجود الشيء في نفسه. هبونا تشتي بنفسها تشتي هي وجودا محمولي. فيقع محمولا عليه. تمام. أو وجودا محمولي دبا محمول عليه يعني حملة تشترتك نفسها. يعني مثلا تبي زيد مثلا تبي إنسان. أنا معنى وان هي معنى مثلا نحو الباري تعالى أو زيد أو البياض موجود. أنا بدي حملة يمكن موجود. أبا بنش الباري الزيد البياض بن محمول عليه. تمام. حملة شار كن السروان أو وجود هذا حمل كن السروان. طبي هي الجوري شيء الجوري خرالة نحوية موجود خبره الباري البياض البزيد أو محمول محمول عليه يعني محمول عليه. وهو الذي ثبت فيه وجود المحمول لذات الموضوع. هو الذي ثبت فيه وجود المحمول أف موجود فيقع محمولا عليه يكون محمول عليه جروي قابد بتشي والذي ثبت فيه وجود المحمول ثابت بات في موجود دا وجود محمول جبنا ذات موضوعي كو ام بين زيدون ويا بياضني. يعني موجودة وان حامد قلت موجودة يا نوزا موجودة حمل السروان. تمام. Mewcûdê huwe lezî sebete fî wucûdil mehmûlî li zatil mewdûî. Yanî ku ev hebûyîn ji kê re çêbiye ji Zeydê re çêbiye. Ev ya mîsala çi ye? Ev ya ev ya hebûna mehmûliyê. Mehmûliyê. Ve misal vücud lafzî zatî zeydun mewcud. Yani zatî mesela ferqa zeydun mewcudun û Sade bûr kî ve misal aradî el lewnu mewcud. El beyadu mewcudun yani demek ki devir da feyaqa'u ku dibê vücuda mehmûlî vücuda mehmûlî kir du şiq. Yek jî vücuda lafzî zatî yek jî vücuda lafzî aradî. Ê lafzî zatî zeydun mewcudun lafzî aradî ise el lewnu mewcud. El lewnu mewcud. Me got kî el wucud îma wucudun mehmûliyun ew wucudun rabitiyun. Wucuda rabitî. Yani hebûna wî ne ji re ye ji xelqê re ye. Wucudun rabitî. وهو وجوده للغير فيقع رابطة بين الموضوع والمحمول. Yani weka nisbet ya nisbet. Dibe wasîtekî di navbeyna mewdû û mehmûlê de mesela ethelcu ebyad. Wekî mana harfê ya. Yani dibê berf spî ye. Ev spîkayî tealluqayî rabîtekî di navbeyna mewdûê ku selc e û mehmûlê ku beyatî ye ev spîkayî bûn spîkayî wan ku ji bo tu hemla ebyadê li ser selcê dikî ev spîkayî heye ku dikarî hemla ebyadê li ser selcê bikî. رابطة بين المحمول والموضوع. أي يوجد البياض له البياض وبين الشيء وزمانه أو مكانه أما خارجا وهو وجوده للغير فيقع رابطة بين الموضوع والمحمول فيقع رابطة بين الشيء وزمانه وبين الشيء ومكانه أما يقع خارجا خارج زمان ومكانه. Yani ew tiştê ku dikeve zamanê ya dikeve mekanê ew bi xwe ne zaman ew ne mekan. Mesela el wirdu fi ayar wele çiçek di meha adarê de ne. Şimdi çiçek di adarê de ne ama çiçek ji adarê ne. Na el wirdu fi ayar ve huve fi hakikati. Ha, yani xeberate. Evveliye. El wirdu fi ayar ama çiçek de adar edene, gül de adar edene. Fakat evan gula adar bixwinin ki. Ev ya çi ye? Ev ya yaqa'u rabitatan beynel mewdu'i ve beynel şey'i ku wirde ve zamanihi zamani şey'i ku çi ye? Mesela adar. İca ve huve fil hadikati dibêjî, ew ca mekan. İca ve huve wird fil hadikati. Dibistan da ye. Tamam. Hadike ama ev wird ji bistan e. Na. Wird çıkıyor ayrıya, bistan çıkıyor ayrıya. Bele, Gülistan'ı, bele. Deyca beyne vel mahmulu çe ve huve vücuduhu lil gayri feyak'u rabiteten beynel mevdu'i vel mahmuli خارجا أو زينا. وخارجا أو يقع بين الموضوع والمحمول زينا. يقع رابطة يقع زينا. تمام. نحو الحبيب في القلب. تمام. حبيب دوست قلب ده كاد دوست كد كذا. Ya yani wuqu'a zihnî. Hiskirina wî di qelb de vê ji derva tişkî tine, xaricî tine. Xaricî ne yani zihnî ye. Tamam, qelb zihnî. والوجود المحمولي أخس مطلقا بحسب التحقيق من الوجود الرابطي. تحقيقي ya تحققي. بحسب التحقق. وجودا محمولي أخس مطلقا خاصة خصوصا مطلق بحسب التحقق بحسب شيبوني ده أخسر من الوجود الرابطي. وجود رابطي أخذ يعني تشقار وجود رابطي هبة آ محمولي هي أما دبكو آ محمولي آ رابطي هبة و آ محمولي تنب. لاجتماع ما في الأمور العينية زيد موجود نوارد الأمور عينية دا هردو هم وجود رابطية آ حملية هم رابطية هم حملية مثلا زيد موجود هم رابطة هم حملة و لاجتماع ما في الأمور العينية وافتراق الرابطية عن المحمول افتراق الرابطية عن المحمولي مثلا جد قتا دچدا أو يا نقوليه اجتماع في الأمور العينية وافتقاء رابطي في الأمور الاعتبارية سيدة. أيوة هذه. بهذا التعاقب الوجود الرابطي الاجتماعي ما في الأمور العينية وافتراق الرابطي عن المحمولي إيجاب في الأمور الذهنية. طبيعي. وافتراق الرابطي عن المحمولي في الأمور الاعتبارية. الذهنية. أيوة هذه يعني كيان. Şimdi دفردا أما الوجود الذهني وهو كونه رابطا بين الموضوع والمحمول. وجود ذهني وجود ذهني شك وجوده أو كونه رابطا ما بين الموضوع والمحمول. الدرس مفيد. درس فايدة ليه. أبيا ev ders faydalı ev ya hebunki zihni ne? معنوية ذهنية بلى. ذهنية معنوية. وكل اثنين متفارق متغايران her دو شب ayrine. Evji yani محمول Yani vakta دو من her du ne yakın demek. Tamam rastla. Her du ne yakın gloma de du ku yek min her du yekmiş ku yek. Tamam. Ku bu du demek bu şev du ayrı. فإن اشتركا في الماهية الواحدة اگر ev دوتي موضوع محمول اشتركا في الماهية ماهية واحدة جمع بن فهما متماثلان كزيد وعمري مثلا وكل اثنين متغايران دبي اگر اشتركا في الماهية الواحدة كهدوجي مثلا حيوان ناطق مع التشخص أو زيد وعمري فإن اشتركا في الماهية الواحدة فهما مثل هذول تماثلان. ثم إن كان ممتنعي الاجتماعي اگر من هدو اثنين اجتماعهم هفرا چه نبه فهما متقابلان قرش يدون وهما أوان اثنين إن كان وجوديين اگر هدو جهبون بن وتعقل أحدهما على الآخر إن كانا وجوديين وتعقل أحدهما على الآخر فهما مترادفين. أجر هدو هبون بن وتعقل أحدهما على الآخر هدو هبون تعقل يكيل سر يكيه ويقع فهما أبهدو تشت مترادفات. مثلا كالبنوة ابني تلك لازم خود چه؟ ابوت که لازم خود؟ اوانا دو وجودنا تعقل احدك سري آخر فهمي ولا وقتا كنت اقول ابن ولا ابي وياي اب ابني وياي ياخذ ولدي وياي مثلا. والصديقين. Ewan her diya dostê. Dostê dime ew dost be ew jî dost. Tamam. Yekî tenê terefkî tenê re sidîq nayê gotinê. Tamam. Ve in lem yeteweqqef eheduhuma alel axerî. Tamam. Wela yectemi'ani bel yertefi'ani fehma dıddani. Tabii. Dıdü ne. Ama her du bi hev re cem nabin. Hev re jî bel ve in lem yeteweqqef eheduhuma alel axer wela yectemi'ani bel yertefi'ani her du dibin ne ew bin jî. Fehma mutadaddani. Kes şîwa dibe. Mesela ya reş ya spî. Hema dibe ne reş be ne spî be sor be. Her du ranabin. Radibin. Oha rabin. Sor e. Ve in kana ehaduma vücudiyen vel aharu ademiyen. Vel ademiyu mevku'un yumkinu is'idadul vücudi fihi fehema mutekabilani mukabiletel meleketi vel ademi. Ve in kana ehaduma vücudiyen. Yek vücudiye. Ne var? Cemane kit sevzuram. Yumkinu is'idadul vücudi fihi. وإن كان أحدهما وجوديا والآخر عدمي عدمي موقوع يمكن استعداد الوجود موقعك قسايا إمكان حاضر بنا وجود تداد به. دبكو يعني أو عدمية إيش وجود تداد شيء به. فهما متقابلان مقابلة الملكة والعدم يك يا وجود يك تنبوني. وإن كان الموضوع عدمي موضوع ليس قابلا للاستعداد الإيجابي والسلبي. Eğer ki ademi Ademi ki wisa موضعي نقابل جبو استعداد إيجابي سلبي را. كالإنسان ولا إنساني. Yani Ev çi dibêje ya? Yani ev ya ez olan. Endi tu nikarî yani carka dinê hebûnê te ki insan be insan e. Ku dibe da Ev ya dibe ku be insan. Yani ji heywan kî, ji şecer kî, ji hecer kî. إن كانا وجوديين وتعقل أحدهما على الآخر فهما مترادفان كالبنوة والصديقين. وإن لم يتوقف أحدهما على الآخر ولا يجتمعان بل يرتفعان فهما متضادان هردوشي ضد هذه كالسواد والبياض. وإن كان أحدهما وجوديا والآخر عدميا. أجوان اثنين يك وجودي يك عدمي. والعدمي موقوع يمكن استعداد الوجود فيه. موقوعك يعني وقوعك هي إمكان وجود إمكان شيء بهيته ده. فما متقابلان. مقابل الملكة ملكة وأنا هي والعدمي أتنبونه دبك سبب بهبونش. إذا وإن كان موضوعه عدمي موضوع ليس قابلا للاستعداد الإيجابي والسلبي. يعني هبون تنبون يعني قبول هناك تشكي بنا هناك كالإنسان واللا إنساني. كالإنسان والإنسان قبول إيجابي سلبي الخد أما لا إنساني. أو جناك إنس لقيكي أنا إنسان دبك ببتشكيدني بحيوان ببا شجر حجر وحجر شجر حيوان الإنسان ولا إنسان القرشي يفدونه أما عدمانك قابل للاستعداد الإيجابي تنه. إيجاب السلب إنسان ولا إنسان لا لا إنسان إذا تنه عدم إنسان نبيجة إنسان شوي هي هات هي أما لا إنسان استعداد تنه. وأما العدمي إكما شيء بالعدم ذا فلا تقابل بينهما. عدمية محض تقابل لنا بين وي أو موجود إلى تنهي. وحالات وأما العدمي فلا تقابل بينهما. نا بين وجود عدمي نا مقابلة وحالات نسبية وحالات النسبية الخبرية. وما يترتب عليها من الإمكان الخاص والعام. Halatê nisbiyeta xeberiye û tiştê ku murettebê li ser nisbeta xeberiye ye. Ew ye jî minel îmkan li xasî wel amî keşke ev ya negot ev ya ana were ya ev ya sibê mê bixweynin yani. Ev ya ji wezîfa îmkana xas û am e işte inşallah Yani kemê xeberiye nisbiyeta wî. وحالات نسبية وحالات نسبية الخبرية حالة نسبة خبرية وما يترتب عليها السروان حالتها أو ما يترتب جي يا أو حالات ويجي من الإمكان الخاص والعامي أو أنا أوي Edibim ki eviye yanlış ha. Eviye tüne beger. Eviye sibe vere yani ya. Tamam. Bas sonra. Bas işte. Vel vücudu. Ve.